bĕ drei jing anak čư̆ čhiăng. Lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul mnuih ƀuôn sang Đêga khăp hơiêng dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam leh hlăm čar tač êngao. Anei asăp blŭ Rađê jing asăp čiăng yăl dliê mâo lu mta klei truh kơ djuê ana Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam. Mâo lu mta jing lu klei ênguôt kơ djuê ana Đêga drei yua klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội ktư̆ juă ngă jhat bi rai mnuih ƀuôn sang Đêga drei đăo kơ Aê Diê. Amâo djŏ mrâo hĭn ôh, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 hŏng truh kơ hruê anei, giăm 50 thŭn leh amâo mâo mdei ôh ti krah ala dap kngư. Jih jang drei tuôm hmư̆ hing leh, mrâo giải phóng ngày 30 tháng 4 năm 1975, ñu tuôm mă leh mục sư Y Ngôi Ƀuôn Dap, Y Hăm Niê Hrah, Y Piêk Ƀuôn Dap, ñu krư̆ đăl anăn jing khua pô mtô êpul sang Aê Diê mnuih Đêga drei ti ala dap kngư êlâo kơ thŭn 1975. Jing wĕ khua pô mtô tuôm mă bruă ênuk Amêrik, jing mâo klei êngiê hjăn khuăl kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei hlăm klei đăo ti krah ala dap kngư. Bi ară anei hĭn jih jang drei ƀuh leh klei truh kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei đăo kơ Aê Diê. Knŭk kna Yuăn klin ñu kăm khă, ñu lač kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo kơ FULRO Đêga, čiăng bi mdlưh knŭk kna ñu, čiăng bi rai knŭk kna ñu. Ƀiădah dŏ anei amâo mâo djŏ ôh, ơ mnuih ƀuôn sang Đêga ah. Knŭk kna Yuăn klin ñu dôk dưm klei soh kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Kyuadah ñu mâo hdră êlan, ñu čiăng krư̆ drei, ñu čiăng kđăl drei, ñu čiăng bi mdjiê drei, ñu čiăng bi rai tuč djuê ana drei. Snăn yơh, ñu dưm klei soh kơ drei msĕ snăn. Mrô sa ñu čiăng êdimima kơ lăn čar drei, kơ lăn aduôn ƀuôn aê ti krah ala dap kngư. Kyuadah lăn ala drei jing lăn ala siam êdimima. Snăn yơh ñu čiăng bi rai drei, ñu čiăng bi hrŏ mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Amâo mâo lŏ mâo sa čô êkei, sa čô mniê dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam. Snăn. Anei msĕ mơh klei kâo čiăng yăl dliê anei, klei truh kơ mnuih Rađê drei ti ƀuôn Trăp, Krông Ana, tỉnh Đắk Lắk, gơ̆ nao kƀĭn ti Sài Gòn dih, ƀiădah kỷ niệm hlăm klei đăo anăn. Ƀiădah knŭk kna Yuăn klin lač, gơ̆ đuĕ ju jing wĕ hlăm bruă ƀuôn sang Đêga drei. Ñu dôk mčeh, diñu lu snăk lực lượng công an diñu nao ñŭ hlăm sang. Êkei pô sang lač tơdah kâo soh anei dih, ih mă krư̆ kâo hlăm sang war ƀiă. Leh anăn sa čô wĕ dôk iêp ti djiêu mtih sa čô. Snăn kâo mdah video anei kâo čiăng kơ diih dlăng leh anăn diih ƀuh klă. Leh diih ƀuh klă wĕ hŏng klei jhŏng, hŏng klei sĭt blŭ, blŭ hŏng klei jhŏng, klei sĭt, amâo mâo yua ôh klei jhŏng ktang, đa dŏng gă, đa giê hư amâo mâo ôh, blŭ hŏng yua hŏng ƀăng êgei. Snăn čiăng kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei mâo klei jhŏng blŭ, mâo klei jhŏng hưn mdah, mâo klei jhŏng bul phim. Bul phim snei yơh jing sa klei yuôm kơ drei. Brei kbŭt ala čar ƀuh, leh anăn thâo kral klei ñu nao ñŭ hlăm pưk hlăm sang. Kăm khă mnuih ƀuôn sang Đêga drei kkuh mpŭ. Ƀiădah amâo brei đăo ôh kơ Aê Diê ôh. Anei jing sa klei yuôm. Kyuadah drei ƀuh knŭk kna cộng sản anei ñu vi phạm luật nhân quyền quốc tế về mặt tôn giáo, ƀuh yơh, theo dŏ Bộ luật của Liên Hợp Quốc điều 18, jing ñu soh prŏng yơh, ƀuôn sang ah. Dŏ anei yơh drei čiăng mdah. Aguah tlam hlăm hruê, drei amâo mdah ôh, mông kâo blŭ anei kâo mdah từng video, từng video. Sa bài kâo blŭ sa video kâo brei ƀuôn sang drei dlăng leh anăn ƀuh klă. Bằng chứng cụ thể rõ ràng, leh anăn brei ƀuôn sang drei tui jhŏng quay phim msĕ snăn. Jhŏng hưn mdah blŭ hŏng klei sĭt leh anăn klei klă. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang ƀuôn sang. Anei kâo brei diih dlăng. Tôi đi Sài Gòn á, thầy đi Sài Gòn á, bữa nay tôi đi dự lễ 10 năm kỷ niệm tôi ở Sài Gòn. Khi tôi ở Sài Gòn sáng nay, quan điểm ở thầy họp thiện nguyện ở tôi bệnh viện, tôi cũng không giấu giếm. Nếu tôi giấu được cái gì? Bởi vì chúng tôi là những người tin Chúa, chúng tôi phải nói thẳng, nói thẳng. Nếu chính quyền của mình cảm thấy sai, sai vấn đề nào thì mong anh bắt tôi vào tù. Đó gì? Nă, ƀuh yơh, iêp ƀuh yơh. Nói là bây giờ nói đúng cái nhá. Anh em, tức là mình, nói đúng đi, anh có sẽ bắt cô. Mình có theo tôn giáo bây giờ thì mình phải nghiên cứu. Cho hỏi anh, anh là ai, anh đến đây? Mình là cán bộ. Thì các bạn đều đang biết. Có việc gì anh qua đây? Mình qua trao đổi với cho đi theo cho. Anh tên gì? Tùng. Hả? Anh Tùng. Tùng, cán bộ tư pháp thị trấn. Snei si arăng ngă drei, drei kơ đăo. Đăo arăng ngă mă drei rŭng phung công an lah snei lah. Anei si arăng ngă diñu snei anei phung công an anei, ngă kơ Êđê, ngă kơ anak Êđê hmei snei. Anei hmei rơ̆k, hmei rơ̆k ƀĭn ti ƀuôn Răp. Nah, snăn ƀuôn sang Đêga jih jang klei anei, ih ƀuh klă yơh. Diñu ngă kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei snei, amâo mâo brei klei êngiê kơ klei đăo ôh. Ñu blŭ luar gơ̆ ti anăp quốc tế, ih ƀuh yơh. Msĕ si Tuân Mlô nao bi mtuôm ti Quốc hội Mỹ, mtuôm hŏng Liên Quốc, thŭn dih anăn. Ñu lač klei đăo êngiê leh ti Việt Nam, ñu lač ti êngiê. Ƀuôn sang gơ̆ nao ƀĭn anăn ti Sài Gòn anăn wĕ. Ñu tiŏ, ñu êmuh mơh leh wĭt mơ̆ng Sài Gòn anei, ƀuh yơh, nah, anei dôk bi kƀĭn dôk kkuh mpŭ hruê kjuh anăn. Dôk kkuh mpŭ hruê kjuh nah, ñu nao, êkei lač tơdah kâo soh, ih mă krư̆ kâo, êkei lač, ƀuh yơh, nah. Leh anăn êkei sa čô wĕ dôk iêp, tăm yơh dôk iêp kơ iêu mtih, mtam sa phung tlĕ, mtam, ƀuh yơh, nah. Ƀiădah mâo mnuih Êđê drei ñu mâo klei jhŏng. Quay phim hŏng mtrang kơ ƀô̆ ñu, ƀuh yơh. Ñu kbiă đuĕ kơ êlan lŏ tiŏ, kơ êlan lŏ mtrang mơh, nah. Dŏ anei drei đăm huĭ ôh ƀuôn sang ah, brei drei mâo klei jhŏng msĕ snăn. Kyuadah klei găl kơ drei, sa tuh drei tuh. Drei yơh jing mnuih pô sang kơ anăn. Amâo djŏ sang ñu ôh, sang drei. Ñu nao sang drei ñu soh. Ñu soh klei bhiăn. Ñu nao sang drei ñu soh klei bhiăn. Ñu nao ktư̆ juă klei đăo drei. Drei dôk kkuh mpŭ, drei dôk kăm pha klei Aê Diê blŭ. Ƀiădah hŏng ƀuôn sang, hŏng phung đăo. Ƀiădah ñu nao bi rŭng truh mmông anei, ƀuh yơh, nah. Ñu lač mâo klei êngiê kơ klei đăo, ñu lač amâo mâo knŭk kna ktư̆ juă ôh. Dŏ anei wĕ Y-Tuân Mlô anei wĕ ñu blŭ luar ti anăp Liên Hợp Quốc, ti anăp Quốc hội Mỹ. Ƀiădah wĕ ñu amâo dưi qua mắt hmei ôh, hmei mâo bằng chứng rõ ràng, hmei mâo bằng video. Hmei dưi čih báo cáo, dưi mơĭt ti quốc tế, dưi mơĭt kơ Liên Hợp Quốc. Ñu vi phạm về tôn giáo, nhân quyền. Ƀiădah si ñu dưi dač snei. Djŏ drei duah mčeh ôh. Snăn drei msĕ mơh ơ mnuih ƀuôn sang Đêga diih. Ñu nao diih kƀĭn êma năm čô tŭ mơh gŏ sang ih, tlâo pă čô tŭ mơh, ñu nao diih jhŏng quay phim ñu, ñu amâo jhŏng čăm ôh. Hlăm sang diih quay phim dah hŏng phát trực tiếp. Tơdah ñu čăm arăng ƀuh, arăng mă Facebook. Amâo mâo huĭ ôh. Drei ênguôt snăk ƀuôn sang Đêga drei luč liê kyua klei đăo arăng bi rai. Klei đăo drei, drei čiăng kơ klei bi mtlaih mngăt. Ƀuh yơh, ƀiădah ñu nao bi rŭng drei. Ƀiădah yang hruê dơ̆ng, yang hruê dơ̆ng anăn, hruê sa dua dơ̆ng, hruê sa truh hruê êma, hruê năm anăn mă bruă anăn. Ƀiădah lăm thuê lăm mưn arăng, duah asei huă djam ƀơ̆ng, čiăng kơ mâo prăk kăk blei êa drao gun kơ anak čô, leh anăn čiăng kơ mâo prăk kăk anak čô nao sang hră mơar, ƀuh yơh. Nah, suaih mơai ƀuôn sang Đêga drei. Ƀiădah truh hruê kjuh anăn digơ̆ bi kƀĭn, kkuh mpŭ kơ Aê Diê kăn mâo klei êngiê leh mơh, kăn mâo klei êđăp ênang leh mơh. Bŏ hŏng klei rŭng răng, bŏ hŏng klei ngă jhat. Ƀiădah bŏ hŏng klei čiăng krư̆, čiăng kđăl, čiăng čăm, čiăng biêng. Nah, diñu yua klei jhŏng ktang, kyuadah diñu mâo quyền lực. Nah, drei ƀuh klă ƀuôn sang Đêga, ênguôt snăk kơ djuê ana Đêga drei. Knŭk kna Yuăn klin anei, diñu dlăng djuê ana ƀuôn sang Đêga drei amâo mâo yuôm ôh. Knŏng ñu dlăng djuê ana Yuăn ñu yuôm. Yua ñu dlăng djuê ana Yuăn ñu yuôm, dŭm tổng hội Yuăn ñu dưi ngă ti krah ala čar Việt Nam. Giăm truh 70 tổng hội, anăn ñu có thể lač ƀeh. Ƀiădah ñu mâo lu mta dŏ êpul sang Aê Diê Hội Thánh Tin Lành anăn. Bi Đêga drei ti mâo Đêga drei. Kƀĭn êpul sang Aê Diê klei mrâo mrang jăk ñu kăm ghă. Kƀĭn êpul sang Aê Diê klei êngiê hjăn Hội Thánh Tư gia Độc Lập anei ñu kăm ghă. Kƀĭn êpul sang Aê Diê Yang Krist ñu kăm ghă, ñu amâo brei ôh. Nah, drei ƀuh klă, klă ñu phân biệt đối xử với người bản địa drei, ñu kỳ thị chủng tộc với người bản địa tại Tây Nguyên. Nah, brei drei thâo săng. Brei drei jhŏng. Hưn dah klei klă klei sĭt đăm huĭ ôh. Tơdah drei huĭ drei djiê mơh. Dŏ drei amâo huĭ anei jing hdĭp. Quốc tế ñu ƀuh, quốc tế ñu thâo. Liên Hợp Quốc ñu ƀuh ñu thâo. Dŏ klei jhat cộng sản ñu ngă kơ drei. Snăn yơh, dŏ klei kâo blŭ anei. Kâo blŭ anei wĕ kâo čiăng iêu mthưr mnuih ƀuôn sang. Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam, brei drei mâo klei jhŏng. Jhŏng blŭ hŏng klei sĭt leh anăn klei klă, jhŏng quay phim ñu, jhŏng êmuh ñu, si ngă ih hriê hlăm pưk hlăm sang hmei. Ti lei hră mơar, brei mâo hră mơar mơ̆ng trông, mơ̆ng dlông. Tơ mâo ñu kăm ghă yơh hội thánh drei bi kƀĭn kơ tơ mâo ti ƀuôn Êa Kĭt. Phải mâo hră mơar ñu mơ̆ng dlông, mơ̆ng tỉnh hĕ, mơ̆ng huyện hĕ, hriê yơh. Brei anei, hră mơ̆ng tỉnh anei ñu brei hmei hriê kăm ghă mă brei ti kƀĭn, phải brei đàng hoàng, phải có chữ ký, đóng dấu. Drei čiăng snăn ƀuôn sang ah. Drei hrăp leh drei djiê luč mơ̆ng anei kơ tluôn. Ñu ngă kơ drei tui si čiăng, ñu mă drei amâo mâo phung čar tač êngao thâo, amâo mâo phung čar tač êngao ƀuh. Drei ngă yơh, drei amâo mâo huĭ ôh. Dŏ anei drei sa ai, hlăm klei gŭm guôp, hlăm klei khăp, hlăm klei pap. Dŏ amâo djŏ amâo găl, drei pap hĕ. Mrô sa drei mâo klei khăp, tal dua drei mâo klei gŭm guôp. Anăn kah jih jang bruă ñu srăng jing. Čiăng mâo klei tŭ dưn kơ ƀuôn sang kơ djuê ana Đêga drei. Drei amâo mâo klei mĭn čiăng bi mdlưh knŭk kna ñu ôh, kăn mâo klei mĭn čiăng bi rai knŭk kna ñu lei. Drei tui duah klei êngiê, klei êđăp ênang, klei kpă ênuah, klei jăk siam, klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă siam. Dŏ anăn amâo mâo soh ôh dŏ anăn. Klei đăo siam. Dŏ anăn kăn soh. Ƀiădah ñu đuč lač drei soh. Ñu lač kơ drei soh, jing diñu yơh soh, knŭk kna yơh soh. Msĕ si knŭk kna Yuăn ñu lač kơ drei hŏ, ñu lač kơ drei wĕ phá hoại chính sách đoàn kết. Đa ñu lač kơ drei anăn phá hoại chính sách đoàn kết. Bơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei kƀĭn đăo kơ Aê Diê anăn hlăm sa boh hội thánh anăn truh kơ 300 čô anăn. Ƀiădah drei có là tình đoàn kết leh anăn. Bơ lực lượng an ninh bộ đội ñu nao ñu anăn, ñu nao bi rai anăn, ƀiădah ƀuôn sang amâo jhŏng ôh, kƀĭn ôh, ƀiădah chính ñu yơh phá hoại chính sách đoàn kết. Anei Đê drei lač klăk jing bê, klei jing ŭn, dŏ drei anăn jing kơ ñu, dŏ ñu anăn jing kơ drei. Đa mnuih ƀuôn sang drei mâo klei gŭm guôp, mâo klei khăp siam, hlăm klei đăo msĕ, hlăm klei djiê brŭ msĕ. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă lă êlâo truh kơ hruê anei. Ƀuôn Yŭ djiê êtuh êbâo mtam ƀuôn sang Đêga nao dơr. Ƀiădah ƀuôn Ngŏ djiê êtuh êbâo mtam, huă blăm năm thŭn đĭ dôk sang mrâo, mdah ƀơ̆ng huă adiê bhang mlan truh. Êbâo êbâo ƀuôn sang Đêga drei ƀơ̆ng êmô ƀơ̆ng kbao. Mâo klei gŭm guôp diñu, mâo klei gŭm guôp ôh diñu. Ñu phă ñu bi rai. Mnuih ƀuôn sang drei grăp hruê, grăp hruê. Anăn jing drei ƀuh ti krah ala dap kngư drei ênguôt snăk, mnuih ƀuôn sang ah. Yuadah klei găl kơ drei, jih diñu tlĕ mă. Klei dưi kơ drei, jih diñu bi rai. Đa drei ênguôt snăk. Anei hĭn ƀuôn sang Đêga drei čŏk hia ur krao. Grăp hruê, grăp hruê, klei đăo knŭk kna Yuăn bi rai. Lăn ala drei ñu tấn công ñu mă. Lăn ala drei msĕ si ñu mă hŏng công ty anei, hŏng doanh nghiệp anei ñu ngă mbĭt ƀiădah. Ƀuôn sang ñu đru mplư ƀuôn sang drei mơh. Ƀiădah đa ngă brei čan prăk, đa brei čan mah. Djŏ ñu čiăng mă lăn drei, čiăng suôt drei hŏng klei hgăm, čiăng bi rai drei hŏng klei hgăm, amâo brei quốc tế ƀuh, amâo brei Liên Quốc ƀuh. Nah, ƀiădah dŏ anăn hŏng anak ƀuôn sang drei hgăm. Kyuadah ƀuôn sang Đêga drei kƀah klei hriăm hră mơar, kƀah hlăm klei thâo ƀuh, dŏ klei jhat ñu ngă ñu ktư̆ juă. Ƀiădah anăp Aê Diê amâo dưi hgăm ôh, hŏng anăp quốc tế, hŏng anăp Liên Quốc kăn dưi hgăm lei. Hdră êlan ñu bi rai drei. Snăn yơh jih jang klei kâo yăl dliê anei msĕ mơh kâo bi mni lač jăk kơ jih jang găp djuê mnuih ƀuôn sang Đêga drei, hmư̆ asăp blŭ Rađê anei jing asăp čiăng yăl dliê nanao, mâo lu mta klei truh kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư. Jing drei dliê anei wĕ, drei čiăng bi mđĭ ai ƀuôn sang Đêga drei, mâo klei jhŏng, quay phim diñu, mă rup diñu, mă rup phung công an anăn, dŏ anăn yơh jing mrô sa, drei čiăng mâo bằng chứng rõ ràng, msĕ si ya mta klei ñu ngă anăn drei čiăng mâo yơh. Ñu nao sang drei, ñu mŭt sang drei, drei có quyền drei quay phim, drei chụp rup ñu. Dŏ drei amâo mâo soh ôh, ya mta klei ñu čiăng drei êmuh. Ñu drei kña bi klă, brei ñu wĭt lač hŏng klei sĭt, hŏng klei klă. Kyuadah ñu mâo ênuk anei lu dŏ công an ñu mgưt, ƀiădah ñu mplư. Drei mâo hdră êlan drei, snăn kâo bi mni lač jăk kơ ƀuôn sang Đêga drei. Kâo srăng mdah video ñu lu hĭn mơ̆ng anei kơ anăp čiăng kơ djuê ana Đêga drei ƀuh leh anăn dlăng. Hlăm sang kyâo bang mă či đei camera.